I'm your girl uSister Sposh kwishow entsha ethi Imbokotho amaphepha nezikere. Phakathi ke kule challenge sine team yethu yakwaNyamende Productions. Basayenza wethu i-team building yabo yokuqala konyaka 2026 new things new beginnings. So baqala ku Devum evavavum ngebank. Phakathi kwethu ke kwale team yethu kuzawudlala i-contestants eziyi-2. Badlale bebonke i-tournament ke le i-tournament yomhlaba zizawudlala ziqubisana sibone ubana bali ibhoza yembokotho namaphepha nezikere phakathi kwabo masibone sidlala nobani igame yethu yokuqala. Kana bomalume mshana wenza kakhulu awuphele yangena ingozi shuko misidoza kana bomalume mshana wenza kakhulu awugithi kwisamba ngotu. Hello sibuyile naba ke abazoqubisana phakathi kwethu masive abantu babangobani. Zodi, the one and only, the legend. Hey, my number one, Zocho. Chisa injamathambo the one and only zizokeza uqubisana. I-rules ale game bazofuna only 3 chances zokudlala kule game and then owinileyo uyama alindele very any contestants kwenye i-team kwi-tournament ke le. So nizawudlala i-tournament you only get 3 chances. Ukuba uwinile zilandelelana that means nguwe uwinayo. Then ke ngoku siyagqitha. Mamela ke ngoku nizawuqala andiyazi ba ningathi niswake ngathi bayoyikana kanti bayoyikana abantu bayi2 andibaboni ngathi omnye bayixela ba hayi ukulambela or something but ke sawubona over to you ke guys nibone bangubani imboza phakathi kwenu Muranani Mbokotho amaphepha nezikere 1-0 ngoku 2-0 icacile 2-0 uwinile kaloku uzoditha. Ewe esibini kaloku benenza i-draw only 3 chances. Hayi ke sibuyile ibonile ba ibicacile because boy2 badlalile qale yangu-1-0 and then yayi-draw and then yafaka i-1 bilaka chokilaka but Maybe asiphoze uyiphinda kaloku bentshile wona if get 3 chances ka I'm the legend. you are the legend. Sekusasa mntanam usezawudlala nabanye usezawudlala nabanye asoze ziyeke ke uzixabana zathanda ukulwa engathi ngamawele enye ilandele emva kobe zasibukele ke ngoku elandelayo izawuba ngubani abazasidlalela masive phaa kubo. Sibuyile ke ngoku nabalandelayo the girls of the team yakwaNyamende Production masike sive man ukuba bangobani ungubani sho Avesto. udlala nabani Lozi. aw uAvesto noNgcenge uzingce bakwaNyamende Production the youngest team members zakwaNyamende Production masibone babazawudlala njani. I-rules zegame nifumana only 3 chances kene nidlala kathathu then owinileyo wabetha omnye udlala unumber 1 unumber 2 unumber 3 bawumwinile unumber 1 unumber 2 nguwe ozayo kwigame elandelayo 7. Niya understand niyayenza 1 2 3 okokuqala 1 2 3 okwesibini 1 2 3 okwesithathu iphela igame 7. Okay masiboneni xa nidlalayo khanidlaleni dlala nje usiboneni okay masiphindeni ngubani owinileyo winile uNgcenge 1 phelile qibile uNgcenge sana la. Hayi ke girls zibuyile zidlalile ayiwinileyo ke le challenge ngoku ubinga uNgcenge. Ngeke usiba njani wathi uwinile cho uva kamandi ne uyinjani ubethwa wasihle kuNgcenge. Hayi ke Avesto hayi man hard luck baby girl. Uyaqhatha nivumi Awuvumi njani ungavumi kuthiwe but ke asikho lapho masijonge abalandelayo abazadlala imatch wathi uNgcenge uwinile uyagqitha to next round masiyeni kwabalandelayo sharp ke shuko misidoza kana bomalume mshana wenza kakhulu awugithi kwisamba ngotu. Yeah let's just keep it cool. Yeah bangibiza izidu phela ngiphandisi. Sibuyile with amadoda amakhulu i-giants of the game the tallest of the guys iNyamende Production ezindenza usikeke njengoba ndime up ndifile ngathi ndingumuntu omncinci phakathi kwazo odeke yathi ibubble mamelani ke ngoku umuntu makazichaze uba ungubani qala kuwo. Lethi makaave sokhila le ntwana uthi uphethe uzayidemetha le ntwana uzayikhila asibonwa. Oh, they aphiwe the silent killer
hayi ke ezi zithu zathanda udelana apha kwi-production xa sisebenza. Naw ngoku uzawubonisana sayazi uba namhlanje ukusukela namhlanje ukubheka forward uba ngubani umanqoba walapha. So guys, ii-rules zithi ufumana only 3 chances, only 3 chances, and then kulaa chances zakho usithi ufumana 2-1 2-1 okanye 2-0. So only 3 chances ze-game. I hope niya-understand. Makudlalwe boys, yani ke siboneni uba kubani indoda enkulu manyanyana phakathi kwenu. Makiwe awu yidro 2 ubambile uPex, ubambile uPex. 3 times kaloku guys, samudlalo kokoko sidlale kathathu kaloku kathathu 1-2 sidlala njani? Sidlala kathathu. It's either ngu-draw sibalo win. Okay sibalo win, masiyiqale. Holata Pex uyithathile. Cacile ke le ntwani ngu-great call yalapha ethimini. Oh, silent kill utani. Suba isoluza mshanami. Next challenge uzaphinda uyifumane wena. Ayo challenge yokugqibela le. Saphinda sidlale sakufunela i-contestants ozayigcwaba wena. Sure. Masijongeni abalandelayo abazawudlala igame elandelayo. Shapini. Kunomalume ukijimisa abantu nesikulo. Kunomalume ukijimisa abantu nesikulo. Uma wako dadewethu Sibuyile namajita omabini. Masibuyeni apha ba ubani esizololo. Dura The what? the vocalist. Dura the vocalist. Indoda emnyama, inkunzi emnyama. Ezimnyama zoyithiwa ndiyazi uba zawutsho kubani. Masiye umbani wena. Oh, Makeba the serial killer. You. Hayi kuzofiwa ke ngoku. Kuzofiwa. Ezimnyama zonke ngenkani zoyithu. Andiyazi uba zathi ngeyibhezwa koyika enye. But ke ithi lena ba ithi uMakeba uthi the serial killer. Masizibone xa sezidlala. Mamelani ke guys, ii-rules zale game udlala kathathu 3 times. 1 2 3 shoot and then ubone 1 2 3 shoot. Ningangxamiselani apha then sithathe winner phakathi kwethu. Only 3 chances zokudlala le game. Masihlaleni madoda sibone ngubani inkunzi apha. Inkunzi emnyama ezawuthathwa ngubani? Asiyeni. 1 2 1 2-1. Umakeba uyithathile. Utshilo the serial killer. Umzamile, umbulele uMakeba. Mtshanam uva njani wena? Akuyolunga. Hayi ngelinye imini mtshanam kuyawulunga. Shilo mna ndiyabulala ngobaleke sisaqala mntana. Uthi ngebaleke zisaqala iseyigame yakhe yokuqala uMakeba. Sawumbona kwelandelayo uba uzawudlala nabani, uzayithini. Masijongeni abalandelayo abazasidlalela kule game. Shaphuki. Thatha le ngoma ngishintshe ngifake istayela. Yeah, sekuzoshuba ngiyathemba amahetha lale ngosa. Engembombu mama wa. Kuyile ke ne nangamajita ethu abayi-2 ubhuti omhlophe nobhuti oskini. Bhijothi ubhityo wethu sive bangobani amagama abo apha. The killer hand. The killer hand himself. Wena bhuti omhlophe. Mr. D lo mphetha masisi wami. uMr D ukhuphisana no-Killer Head. Andibazi ke bezozibizana abawujita yedwa phaa Inyamende Productions. Ufuna ubalandela, khangela and subscribe. Mamelani ke majita kule game yayazi uba siyadlala mos imbokotho, isikele namaphepha. So kule game yethu sizifumana only 3 chances. So niyadlala rock paper scissors shoot. Ningajarhani. Banetendence abanye bebedlala aba bayalwa, bayakhawuleziselana, bayangxamelana. Niphole so that phone bani isigora salapha. Omnye uyazimisa ke muscles, omnye uyazimisa ba nantyebeleni ndifiti ngaphakathi. Masiboneni, mayiqala igame siboneni ba nenza njani. Ayiwe madoda, rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Ibambile uradio. Hidro. Wayivala uradio. Hayi ke uyibambile uradio. Uyibambile.
Wenze ntoni? Masiphinde. Okay, masenzeni. No, guys. Masime sawufaka sawubethi decider. Sawubethi decider. Ndizawuma phambi kwayo ndiyijone. Masiye rock paper scissors. I-decider ke le. The only chance enifumanayo. Nini qha baya kwi-penalty ke game. Andiyazi uba niziqhela phi nina. Masiye sudden death. Masiye rock paper scissors. Masiye rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Rock paper scissors shoot. Shilo pha ibambile urato uyivalile le ntwana. Ayikhalisi jo, ayikhalisi. No cry here. Yeah. Just making the laugh here. You see, I'm gonna come back for revenge. Uza I'm gonna kill you. afune ukhabiwe imovite ndana fumana amandla. Mayibuthi. Isitori yami. Hayi no ndombethile mamlobo omkhulu apha. Akukwenza nix. Basibonene abalandelayo ngobani kwigame entsaya. They make the cheat. Aye. Washays. Awuphela yakhe. Sibuyile ke ne namajita ethu. Amajita ethu azazazisa uba angobani. Masiqale ngobhutomsha. Bhutomsha ungubani? Awu, ungizo ithi into yakho dana. Awukhona amandla ufakayo dana lo mjita lapha. Nobulala yena. Ngizambetha amandla sephumeni. Fethu ngubani? This is your one and only Rodman, the one they call Don't Do, Mr. Ungayenzi. Yeah, and sister, to tell you the truth, I'm here to kill Pudo. I'm saying, Sawubona phakathi kwezizithuba ubani indoda yamadoda phakathi kwazo zithi izithembile ke le wazigqibo sandothi umchacho into ezistrong ezamills strong zasebhomeni andiyazi ke le isithi ba hayi inza kubulala sawubona udontu uthi uzungayenzi bayazi guys ini rules zale games is simple you only get 3 chances kula 3 chances you have to ufumana wins zakho zibe 2 siqhakane la ningajarhani it's rock paper scissors shoot ningajarhani and ushute ungadawuthi apha ba uyayishuta okanye uthini masidlaleni bhutas dinithembile ke ba nizayishaya masiya rock paper scissors masincama sancama uze not gelaka zasishadile uze ukwakho ngoba amanfuthi ne hayi ngabe ngathi yoyika don't do ngathi yathi yoyika don't do ilaka ibola yazenza ilaka masenzeni masiye rock paper scissors shoot izwalile u don't do wayivala u don't do hayi ke jesa boy u don't do iwine ngelaka mina nditsho bozami intimidateile umntanami intimidateile lena ke di round yethu yokugqibela sobonela ku second round wena don't do namanye amajita usiba njani shobela Lakile man. Lakile ukuba udiniwe ya ngoziyona umlomo before la don't do it was always something that I expected. Yeah, boys, babe saying look at Kala that I'm going to kill Putom ndikhilile. I did what I said I would do. Better experience. Exactly my point. This is exactly my point. But bekumnani man udlala nawo Puti. Abulela Puti man. Hayi ke amadoda ethu azicacisile ukuba hayi ke ndini indoda apha nobumtsha kanani na. Masibone ke ngoku kwi-round yethu elandelayo ba esidlala nabo ngobani ngaba unomalume ukijimisa bakalesu uma wakho dadwethu. Sibuyile second stage of the game. Sihamba nentwana yam uMageba kuye no Tadi Mr D. Andiyazi ke apha ezi zithuba zizawuthini ublack no white balaphetini. Bathini ba ithini Mageba? Koko mbulala. Ungumbulala usezambulala nalo. Hayi ke Mr D uyayiva lingumageba. Ya ndimamene siswami ngithethi ibread sabona action. Sawubona kwi-action rock paper scissors i-same rules zisafana neza rules benisuka kuzo ne so sidlala only three chances masiye ke madoda rock paper scissors shoot masiye ke yes yeah rock paper scissors shoot hayi ke uvalile uRado yeah rock paper scissors shoot hayi ke 1-1 rock paper scissors shoot
Yo. Hayi Makeba uthilo. Hayi ezimnyama ngengani. Hayi ziyademetha. Ezimnyama ngengani. Ziyademetha. Hayi no sisere yami ngiyena man. Mina siphelanga. Hayi lakaya. Makeba. Babe senchile sizokuzobulala. Yey! Awuzawungena Makeba. Usikhona isurprise pha egqibeleni kwemethi khona into nje ezakwenzeka. Masiye, masijonga abalandelayo abazosidlalela ngoba. Let's go bless promise uthula hlanyisa umndema manje kuhlanya ama hater bangifuna itrack mina ngiyaba bless yeah thatha le mqobo ngichinje ngifaka istyle Sibuyile ke ngoku with uNgenge kunye noZodidi. uNgenge ujilo mos athi uzamdemetha. Zamthi. Zamlungisa. UZodidi naku uNgenge phezu kwakho ngoku. Asayibona phambili. Sabona phambili and uNgenge uthi udiniwe ngaba abantu bacimba ungumntana apha and yena ufuna ubabonisa indawo yabo and mhlanje uyathunywa ke yile masiye pha ngiyayazi mos irules isafana rock paper scissors and ayiphinda kuthume kulonyaka Ngenge ubumtshini masiye rock paper scissors asingamelani ke ne rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot Ngenge rock paper scissors shoot kuyingubani wine you hayi ke Ngenge ngicacile uzakuthuka usizele Ngenge ngawe ntonda Msizele. hayi ke umsizele uNgenge uthi umsizele uNgenge umsizele njani jo njani kodwa utye uave hey Hayi akanisizelanga. Useyinqeqeshile. Unqeqeshile masisho ngeke abalandelayo endiyazi khubekile bawutyiwa uNgenge because uNgenge benifuna sibethele kule abalandelayo ngaba bazayo Yabonga mama. Ngiyasana. Yabonga mama. sibuye lo Great Khali wesetimini indoda ende indoda enkulu indoda emnyama uphakamani nonke umntelo umntwana shomnyama nangu don't do uthi uza kuvithiza wena Ndithi noba andivumi because they quarter finals. saya ke quarter finals don't do it leba ayisoze ikushiye iza kubeka apha yena iyagqitha It's a pity wena sisihamba ndizoqala uqhakeza uGreat Khali yabo. But ke siseri ndizozama kangoko ndinako yabo. Umnteni ubhuti yabo kodwa ke bhuti uzakuvula manje inchubisizi ya. uthi uzamnqunqa aze kule size yethu singayo indele jab masiboneni guys indingangxamisani rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot three times kene siyabona ba ubani kumanqoba wethu masibetheni madoda asiye rock paper scissors shoot icho hayi uvalo phansi masibetheni masiyeni rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot ow 1-0 rock paper scissors shoot wambetha 1-1 shoot hayi hayi uyithathile don't do aw Great Khali ithemba lami bendithembele ngawe ngqoma ke Ndithi mabone like ngiqoba nevalo ubhuti manje ndinika uwin man. Yabaza abantu abanje ngokuthetha kokoko don't do. Esibakena besenjilo ke mina ke siswami ngoba izoba yiphiti lebalendizo mqhakeza uGreat Khali nangoko uGreat Khali nimqhakezile. Nqunqa. Hayi bhuti man. Unqunqa masifisa. Ngomela wasifisa ubelile uGreat Khali. Okay. Hayi Nkosi bantbhuti man bekunalo udlala nawe. Mamelani ke ngokusho umzamo. Sishekele necontestants ezintathu iwinners zethu zi3. This is the quarter final esinayo apha. Bazawuqubisana ke apha ne. Izawurotate bonke bazawudlala nomnye adlale nomnye sibone ke phaba ubani umanqobe sishikele ngile 3 sub masijonge thatha le mqobo ngichinje ngifaka istyle yeah sekuzoshuba ngethemba mahitha nale sibuyile ke ne winners zethu za last round winners zethu ke sizibethile zonke ezari bezidlala nazo nangoku ijikile siyayichinja ngokule match le match ithi is sudden death uzawufaqala o5 sawubona ofileyo uzawubethelwa ngabanye mamelani apha sizodlala sobathathu sobayi3 we get same chances ela hlobo besidlala sudden death sidlala once then ke ngokoyibekileyo apha yatyiwa nguwophumayo then abashiyekileyo ngaba abadlali final 7
uba ubethiwe kule round ubethiwe uphuma phandle it's sudden death it's either uyazibulala okanye uyahlala egemini so siyadlala rock paper scissors sonke siyakhupha siveze uba izindweni esizibethayo ne kamnandi sidoms ugrand don't do amantondo akwazi ngabikho grand akwazi ngabikho grand amakeba shushu kakhulu masiyenzeni akhona indawo endiyakuyo ndima apha so that ndiyibone yonke le nto siyenzayo masimiseni sibe ready madoda masibe ready awu nto masiyeni ke ngoku sayicala ne sayishaya rock paper scissors rock sayithetha sonke siqala sonke masiyeni rock paper scissors shoot no rock paper scissors shoot masiyeni rock paper scissors shoot no hidro sayiphinda okay masiyeni rock paper scissors shoot Yes. izani zothi izani umageba uya kwifinal automatically uya kwifinal eshiyekileyo ke ngoku phakathi kwenu noyithuku nini noyithuku ngoku esizawubona uba sudden death ba wano azawuphuma apha ashiyeke singeneni ayodlala nomageba masiyeni madoda masiyeni rock paper scissors shoot yes zotithi yisa makeba tatile don't do ungasibulali mthana yantswaki banjalo ke usudden death vele uphuma ungalindelanga uyayibona njani lewe biyenzeka ke lewe hayi ke makeba Hayo, siyabulala cha. Siyabulala. Umthilo wathi sibulala zonke. Ithule ke le silent killer nyani ke le. Usothi hayi sipholile uzothi uthi sipholile ubambe cool ubambe njengejani masiyeni ke ngoku sudden death hayi ke don't do enkosi mtshana Ngosi masiyeni ke madoda nini ke abalapha ke ngoku nezi neteam zethu nijongile mosmachiti ukuba le round ngalo sidlala the same way besidlala ngayo 3 chances and then owinileyo nguye masibetheni rock paper scissors shoot winile uzothi 2 qityiwe match 1-1 rock uthe scary Mina rock bese scary yena. Ndiyafuna ngalo scary. Iskere sasmeshwa yena nziko Sistena samenzo sistena ngalo scary. Guys any rules dini nyansi 1-1 rock paper scissors shoot Yo habe ngibonile lo. kaloku yatshintshwa njena pheli game 2-1 uwina yethu nguzodidi ke ngoku ucinga uwinile nje sho hayi ndiwinile awuwinanga isurprise khona awuwini ungakhange udlale nale mboza ndiyakuxelela lo mthana wami apha ne besithe sidlalela ntoni siphi apha kanene sidlala phi Nyamende Productions team building asikwazi uwina singakadlale nomphathi asikwazi uwina singakadlale nomphathi ucima sawuphatha njani unyaka wonke singakhange sidlale naye funeke lo uzodidi umele iteam kumphathi ukuba uwinile that means umphathi kulonyaka funeka siphathe kahle yebo kafuneka usiphathi asiphathe kahle engehoku i-talent wena guys wena umele iNyamende Production team pha kumphathi uthini kumphathi khamxelele ba i-expectations zethu kulonyaka yabona sindele lukhulu ke lonyaka funa nje if sithi nawuthi kutya andifuni thetha ese order ufuna ezikhafu ufuna i-Uber ndifuna uselikhabhana ndikuye refresh hayi susihlaze lo hlobo basiye ke utamphathi emosimageba mani imandi match am nawe umphathi uzawubetha uzodidi omele iteam Nyamende Production silandele ku YouTube na kumphathi wethu futhi mphathi Daniela Nansi challenge tamphathi Winile. Jalo putani kaze. Uwinile usimele Ufuna ngitheleze usimele baba lamsiyana la nguzodidi uzokuchallenge ngoba uvile imessage yakhe
usiphathe kahle manje kunyaka amantamsiyana ne usiphethe kahle great man kunyaka kupheleyo ne hopefully kulonyaka sasebenzisana kamnandi izinto ezinkulu zenzeka manje kunyaka ngoku idingisizena uthi ba ukile uthi uzo Uber Eats xa sesishuta xa sisebenza uzasodela Uber Eats no more usithengele nje nesityela wesinyakana but ufuna into eziqhafuqhafu this year uthi ufune kubethe caterers ezistrong Jeffola winga Ola bewinile ubuwinile lena siza kuwe ke ngizawubuza lo mbuzo wakho ke ukuba ubuwinile wena uthi sikwenzele ndoni sinyamene production team Nalivuna ipizza ezi-11 ezi-11 ne hayi ke xa zi-11 sizawezikhangela ukuba ziphuma uthe 11 mna ndaya evenkileni ndiyothenga 11 uba kuthiwa ayiphumi 11 andiphumi okay ke tamsiyana ke irules zale game zihamba ehlobo only get 3 chances ne rock paper scissors sibone ba uyabethwa yiteam okanye wena uyayingomba le team manyanyana uyiphethe na masiyeni masijongeni masidlaleni ne masidlaleni ready mos ready sayibetha rock paper scissors asiye rock paper scissors shoot 1 rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot rock paper scissors shoot 1-1 sayibona i-tough match yidro ke ngoku sasibone ngokubana who's the winner sudden death ke ngoku guys in masiminele guys mayiswinele le way mayiswinele le way masishayeni masibe ready okay rock paper scissors shoot yay uzodidi intoni ngoku esithengisa kumphathi intoni ngoku hebe nokuthembile mntanami hayi lilishwa nebhadi zidibene apha kodwa mphathi mina bendikuthembile buzayiwina le match but andingeke kulona bazazithenga manje eza pizza zi-11 bakwazi kudlalwa neboss guys ayikho lonto leyo iboss ngoba bekutheni awusoze ubethe iboss andiyazi uzayiwina manje okay kodwa bendikuthembile hayi tamsiyana ndingakuwe tamsiyana bendiyazi mna tamsiyana bendiyitshelida yakho mna bendiyitshelida yakho but ke ole not tamsiyana the winner is utamsiyana ekosini siuqalile unyaka sondelani crew members sondelani crew members sondelani mabazi yeah sondelani 2026 welcome Nyamene Productions sivulile unyaka sonke ku-team building yeah masishoni ke ngoku 2026 Header 26 header yeah and that's a wrap header umame 26 ngelo let's go we don't do it Babelindele ndoni abantu ke babelindele ndoni abantu balindele ndoni abantu balindele ndoni Sam abantu asiqini okay abantu balindele ndoni apha kuthi ke ngoku guys balindele ndoni apha kuthi kulonyaka ka-2026 motivations amelani ke bantu bakuthi this lonyaka siza with the bank siza with into ezinkulu nento ezigreat this year we're shooting season 2 ka-esibangweni watch out nijonge kahle guys in surprise esikhulu siseza siza ngamandla silandeleni Nyamene Productions singabantwana sisebatsha sisafuna isupport yenu sanicela abantu basetinarha sinasibantwana basemayuyu abafunda apha siyapractice siyazama nango sizawuzama yes asuphumelela guys asinix apande kwenu
umsebenzi wethu this year. Follow us guys, silandeleni, nisi-support and motivate us. Xa udibene nabo abantwana naphina khona. Sacela nje please show love, babonise ubana guys le nto niyenzayo intle. Siyabulela kuni abasifollowishileyo kunyaka opheleyo, big ups and please hlalani kunye nathi. Sekulo sayo. Thank you.